Jay. Relé Jay. Relé Jay. Relé Jay. Oh, ça en pile. Oh, regardez, j'ai caméra dedans. Ok. Merci. J'ai caméra dedans, mon chat. J'ai caméra yo. Tout. Vous venez à monter. Si vous avez téléphone, je vais monter. Tout le monde à 3h du matin. Pas fucking de respect pour madame. Pas non pile, pas non pile. Balo. Regardez. En 4h du matin, il s'est allé dans dedans. Faire passer review. Faire passer review. Eh, pas vrai, mon cher. Eh, pas dans le show. Eh, balo. Regardez. Le Jay. Où est fini, mon cher? Qu'est-ce que c'est fini, man? Allons, t'es qui t'es fini? Madame Moula, Madame Moula, mais vous mettez nous allez, non. Allez, volez. Non, Denis, allez, non. Denis, va faire du poste. Allez, Madame Moula, Denis, va faire ça. On ne pas que nous Denis t'a donné au réveil. Vous mettez vous qui enceinte. Et s'il prend un coup, je passe vos affaires. C'est mystère qui a voté la résidence. Ok. Est-ce que vous avez un bon dégoût de passer hier soir matin, elle n'a pas marché, elle n'a pas allé dans le bagage. La piscine. Mais c'est mystère. Elle a manqué, Boanica. Yes, soir, elle a fait le jeu. Il va faire devant la caméra. Il va faire devant la caméra. Ok, il va faire devant la caméra. Of course, parce que c'est bon, c'est qui la caméra. Et bien, vous savez que ça fait caméra. Il a fait caméra. C'est bon pour ma carte. Il a fait caméra. Wow, posez. Même si tu vas voir les caméras. Mr. Coquin en pile, man. Shut up, Boumela! You got me fucked up. Mr. Coquin en pile. Mr. Coquin en pile. Vous venez quitter Mr. Rando même. C'est comme ça que mon bois tout petit doit quitter Mr. Rando. Maman dedans, quittez-moi là. On fait caca, pas vrai? On fait caca, pas vrai? On allait. Non, pas rentrer, quittez-moi là. Figue, monsieur. Monsieur, nous gagnons bien si tu l'as lancé. Allez, où les caméras? Moi, pas vous mentir là. Oh, regarde la vie. Relax. Attendez, ils sont bouillés. Kelly. Kelly. C'est qui vous a le bon madame vous pouvez pas venir ouvrir cette action. C'est monsieur commencer ce là. Et pas nous ça. On entend de chez. Ça passe, Relax vous. Ah, mais si tu as un problème là, à qui consiste? Vous avez petit? Oui. Est-ce que vous avez petit? Est-ce que vous avez petit? Une question. Est-ce que vous avez petit? Est-ce que vous avez petit? Il faut poser là-bas. Kelly. Hein? Vous pas attendre des balles. Bat là, bat même, c'est l'autre côté. Non, bon, pour te garder, moi, ça me dit que c'est ok, pour moi. T'inquiète. Nous, on a un bon petit jeu là. Ouais. Ouais, pas faire de quoi qui wear. On qui wear. Allez, va essayer de dépasser. Et on va essayer de parler là. Entendez, oui? Allez, va essayer de dépasser. Entendez, parlez, entendez. Madame Manda. So parlez, entendez? Madame Manda? Il va à côté de moi là. So parlez, non. Quand on a le liberté aujourd'hui, pour chita la avec, so parlez, entendez? L'autre dit ça, ça me dit. Ça, Jean, me dit là, Jean, là, bébé. Parlez, non, parlez avec. Oh, ça veut dire que autant n'aime pas beaucoup télé. Non, ou même, c'est je me regarde là, oui. So, ma botte temps. C'est ta Vous parlez? Vite-moi, puis c'est là pour tout suivre, et vous dire, bon, petit temps. Non, on va suivre, nous marcher même côté. On va tout là, il faut ça. On va tout, ouais. Of course, yes. On va mentir là. Oh, on va tout là. On va tout. Ok, on dit, au besoin. Ok. So, on dit ça, oui. J'en senti, oh. Rien. Oui. Yes. Oui. Of course, yes. Of course, yes, we sure, yes. Yeah. We sure. Là, va toute madame là, besoin. Écoute, madame, là. Lianda. Moi, je vais vendre. Je vais vendre. Bah, c'est là pour manger. Moi, je vais faire pour vous.
Ou te fait manger? Oh, qu'est-ce que tu veux manger? Et colonel, il a fait Colonel, manger. qu'est-ce que tu fais dire? Colonel qui t'a fait manger, bas. Oh, je vais trop courir. Et colonel, il a la cuisine. Où t'es fait manger là? Oh. Non, moi, manger dans la cuisine. Dans la cuisine là? Colom de dans la cuisine dans base, colo a fait manger et puis il sorti. Et comment ça va jouer avec jeudi? Comment ça va jouer avec jeudi? Football, basket, qui joue là? Jouer à. On qui sort jouer là. Ça C'est flou. C'est flou. Of course. Of course. Oui, mobile. Allez. Bon, fait être m'a gratté. Gardez-moi parler. Je ne suis pas obligé de garder. Non, parce que je veux garder, parce que je veux parler, ou veux garder, ou pas garder, ou qu'on a bon mati. Mais ok, mais pour quelle raison vous sortez de là pendant que je parle? Pour quelle raison je sorti de là pendant que je parle? Et quoi nous sommes sortis même côté? Je suis sorti de là. Je ne pas j'ai la tête. Ok, dépense bien là. Vous sortez là, mais vous sortez l'autre bord. Oh. Oh, sorry. Ou parle bien? Tu as fait bien après ma belle? Non, je ne parle bien, je regarde bien. Je suis obligé. Je bien encore, papa. So, ça va être là. Je bien encore. So, vous voulez m'aller pour regarder? Ou bien? Soit bien, je suis obligé de lever. Obligé de lever, obligé de lever. Obligé, obligé de lever. So, je passe là, mais je passe à toute madame. Je ne suis pas obligé de faire des choses qui mettent dans le trouble. Non, mais les gens, ils peuvent faire jambon là. Comment ça? Les gens regardent mon nom. Non, même garder tout le monde. Regardez tout. Pas gens regarder mon nom. Pas jouer avec moi. Pas gens regarder mon nom. Si on juste besoin de connaître qui. Regardez comme ça. Ça, ça m'a demandé oui. Où est-ce que Oui, et puis ça me dit tout à la m'a demandé oui. Et ça me dit pas la voilà oui. Qui l'autre est en gado? Qui l'est? Yeah. Avant hier et puis matin. Avant hier? Et puis matin tout. Ça veut dire que gado avant hier plus matin et puis ou vient poser une question dire pour qui ça me gado. Et on Non, même avec tout oh man, le monde. je Même avec la Gaëlle, et H, paquet l'autre monde dedans. Oui. Of course, moi tout le monde. Oui. Ou me dit oui, de avant hier plus bon matin. What is this? What is this? Pas de problème, pas de problème encore, pas de problème. What is this? Comme ça. Comme ça. Comme ça. Non, pas qu'à occuper, parce que mon bon mati. Qui m'a dit là? Tout ça Dieu m'a dit là. Mal dans room, mal dans madame. Mal dans kitchen, mal dans madame. Tu connais madame Kounia? Vous va avec là? So, les coucher. Les coucher puis me viennent pour te Non, dis tout ça pas avec madame. Hier, ça veut dire que je n'ai pas un espace pour me focus sur le monde, mais les coucher. Ok. Ou si je me focus sur vous, de avant hier, plus matin, ou de façon qui me tape gado, et puis c'est